Asidiki, bw'oba nga wajja ku musawo, nkusaba ebigambo bino wammanga. Bembi beino mu Busoga obalowoozesa nti tibaidhi kwemba. Lwaki bo tibagema bwa sente ni bakuwa n'oja n'obaleetera eidagala n'otabalaga musawo waali? Asidiki wafulumya akemba kayaaka. Akemba kafuuse ensonga. Kamenyeewo eno emba edhibaire edh'amaani esaawa dhino. Lwaki olowoozesa abaana ab'embi nti tibaidhi kwemba? Oyenda baana banwe butwa? Owulire buwulire nti omwembi w'e Busoga gundi ni gundi yakutwike lwa mwembi mwine? Kano akemba ko ate kabi asidiki. Amazima gali nti olowoozesa abantu nti tibaidhi kwemba. Katonda yakuwa n'omutima ogu laga bw'abembi baino bwa kikolo kya idagala boona abasobola okuba nga beyagaliraku oku mu indasitule.